lo fale atua o te tangi nei I ai. Liwalo mai ia whaola ia te au o se ma anga sala ye o vai tele ia ia be ese ina o alofa ia te au. Le anga mamana whaamalama lama mai. I anga lue I lo unei loto ia whaola ia te au. O se manga sala. Ye o vai tele ia. Ia ave ese uma ia whaola ia te au. O se manga sala. Ia vai e tele ia. Ia ave ese uma ia whaola ia te au. O se manga anga sala ye o vai tele ia ia ve ese uma ia faola ia te au mi ia lau fio nei vaengo le afiafi whapaleina oile vi inga la ei oile vi inga e mamalu oe e sili ese lava oelo mātou tamā lea tua o Abrahamo, lea tua o Isaako, lea tua o Iakopo, lea tua o Samoa, lea tua o lo painga. Haleluia, lea tua o leolo fou o le lo fatuna o mātou wala au. Haleluia, anga le lei mai la o fiolo wanganga mafuta mai ma lau whanau. Mātou whatino ina ele nei polo kalame, mātou te le mawhaia se mea nganga pa ia pe a whaia unua I mātou malau fio whatasi maia, ma le nganga wha maula. Amene, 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 ia. Mā lore soifua, whatalo whatu isi o tatou ainga. Haleluia, mwhau tatou mungu mai fo nei vaenga o le ambatanga o le vai aso. Haleluia, awal tatou pokalame, o le taulanga afiafi, ia whamanu I atu le atua I so staff o whai ona e maua mai le pokalame, I anga le I atu le nganga o le I taitai whatasi I tatou, I mea sili ma le matangofie, ia I umea uma I le vi inga o le atua ratama, le atua le alo, le atua le nganga pa ia, Wa mora tatou tusi o tatou o kalame nei e tatou o tatou o mai ele mata upo se fulu ma le tasi. A le lava tatou te ele mata upo se fulu ma le tasi o le tusi. Hallelujah, praise God. O tusi le a. Hallelujah. Ya le tatou te ele mata upu le se fulu o tatou ele mata upu se fulu lua le o fai o tatou mata upu su tasi le ya son te atu nei le lau tatou o mai I ua anga I mai Yesu I Petania le ua anga I mai Yerusalema ua mali watu Yesu I Petania a ole wato e ono aso I le fai I le paseka sa I la salo na oti mai ato e whātō I a te ia na I e uoti. Ona sauni ai lea e la tō o le whainga ai maia I lea mea. Na au ona I fo I mareta a o la salo. O ia o le tasi o e na ta o oto. Whaatasi maia. Ona tanga oto ai lea o Maria e le litara o le unato tautele. Maia ai vai o Yesu masoloi ona vai ilona laulu
wa tumu fo ile fale ile manongi ole u. Ona fai ane lea ole tasi ona so. O yuta le atali o Simona le sekara. O le falata ia te ia pesa le mea. O le fata wai le nahu umanongi i te nare tolu selau. Mabatua ie matitiva. O le fa peane ia. Ina ua lofa o ia ie matitiva. A ona o ia o le ngaoi. Wa ia te ia fo ile ete. Ma mea mana tau ave mea na whawai. Na whapea mai ai lea o Iesu tu pea ia te ia. Ua te e ia le nei mea. Mō le aso e whatai muanga o loo tanunga. Aua tau te no nofo, aua tau te no nofo. Pea mai e matitiwa. Ai tātou te le no nofo pea mao. Wi ia le atua. E mana ia le tātou whalongolongo e whaitau whaiso o ma tātou whalongolongo pe iai. Haleluia i le ofo ina le tangata. A toa ma le mea uanga e mea Iesu walata le tau samingo o le paseka. I o le paseka o le inga le whai masina o matianga ia Januari le inga fo i le tātou te ilo le paseka o le Passover. Ia e whaamanatu wai pea i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi ma lea aso ma lea aso. Aso uma tātou te ai ma whiinu ai. Tātou te manatua pea le maliu ke riso se ia toe a fio mai oi. E maliu toe tuo i Iesu ke riso se ia toe. Hallelujah. Toe whailoa mai oi a praise God. O ia lava o le tupu o le langi ma le lorolangi. Ua fo ina ia te ia le suafa e sili suafa O lea fo ingoa tātou te maua i le ola. E le isi ingoa. Hallelujah, te le maua i se ekalesia, te le maua i se aulotu, te le maua i se apostolo. E te le maua i se epikopo po le alama le itu ai ngā whaife au malosi lana tautala i le upo le tu e te le maua i lava. Hallelujah. E te le maua ai, hallelujah. E te le maua i se ingoa e tusa ma le ingoa o keriso. Sili ingoa umalava. Ngoa au mai e le ola i le langi ma le larolangi. Ua na o ia e toa tasi. O lea e na tala no atu nei whai tau atu nei whai upu sa tātou whaalongolongo i ai. Hallelujah. O le anga i mai leo i Iesu i Petania. O Petania o le ai lea ma le nuu. E la talata pe ama le wha maila, tolu maila le ma o Petania ma Jerusalema. O le ai ala le masani o na wha mautu i a Iesu e tā pena ilo na ainga ma tā pena i fu i sauni uninga ia ma le auso. E anga i atu i teimi masani o le paseka i lea teimi ma lea teimi ma lea teimi vi ia lea li. Se le mana ia ai o ai ele tapena penanga mana ia ai o fato a tapena al fai nga malanga ala walunga ala wala fa po fela tau ti au tato no foi po fea se ai nga e o levan tau no ta o mena o tau tapena ia tapena pena ma sa uniuni fu fa polo kalam o le tuana te fa tau no ina ale polo kalame ma le tapena nga tanga o le ola tapena pena e sel mana o se fe au wata ma mao ma se fe au fo ile moli ia ile tape nanga ile tangata. E anga i mai angelu nanga i mai ile taimina o mai ile aingo upper arm. Le vana nofo upper arm o le se sengi o le tai au. Baba ya to mano e baba ile to lo fa faisana mafta sa faisana lotu. Baba ya to ile to a sa ora lu anga i mai ile to ile ala. Nga le wanga i mai angelu o le atua i le ala. O le ata o le atua wanga i mai le aingo upper arm. Tā pena. Tā pena. Awa i te le tā pena i le tai au i la whawhelan tātou i lol manui o le aso. La whawhelan tātou i loa fi tā ulin whawhainga tā whawhelan tātou. Whawhelan tātou. So sola ese i mea whapepe a whai o mai. Hallelujah ai te le i. E te le o tā pena i mea umawia le li. Tā pena, na leu mo foi mel funta talo ta malo la le no fono foi lu mole.
Ele se fonta talo na matae sala. O apero amora le no foi lu mo fale. Ia le tusu tanga katule le maule a le tala ele se fulu mo le valu le tusia. A kenese. O kenese le se fulu mo le valu. Ia. Sel mana yo le ola ka pena pena tangata. Ele ai se me fe me ai pe fa pole ina. Ua faali mai au mai a te ia i a luna o ma mere au no fo ia i le fai totoa. Olo no fale ie. No fale ie i le auli. Ua te pa e fo i o ia. Mailo atu fauta fo i. O lo tutu mai i a te ia tangata e tōtolu. Mai ia ilo atu. Mo e atu i lea mai le fai totoa o lo no fale. E whaafta ia te ilatou, ia pole a uli, pole a e tofu ale matata ma le polo kalame a. Mo ngā luenga fofua le wana ua mapuane aia. Mapuane ala ua tā pena le mea uma, o mea ona whai, o mea ona whata unu, ua i lea polo kalame ma lea polo kalame. Hallelujah, e le whaite watu nei, o lea uli, a le taunu, o mai lea uli. Lai fas. Lai fa baba ai al tangata ile atua baba ia tu ona mata ile fa o tanga ile atua na au mai ai o ia ile a ai maleno praise God ole fi aule ta muli mai e Ioane praise God hallelujah ole taimi ole paseka hallelujah e tauna o Yesu e tapena ole bene ta ole meno fo Yesu ia so uma maso uma e ta pena i tausanga ta i tasi o le paseka o uma lenga arrange uma le leina fa apolo kalameina hallelujah uma leina fa tatia io atu le polo kalame o le tausanga ia apena ia le sa baba ai atu po intangata o le matou e kalesia ia matou fontanga e faifo i New Zealand e matou le fai New Zealand awa lewa na e wha porokalame, le porokalame mōni sila pe wha whena o whea tau si ai. Ia e le si me tātou te pole wala e i mātou porokalame le mātou wha potonga i New Zealand. Ai e fo i au porokalame. Ina ia i loa le lei o oe le tangata tāpena. E le wha pe ai e lau whanau na wha pe futa e longo ata mai tima le whanau te me otu. Ai mana ino longo ala o whanau e tau sanga e o atua nga le fontanga. Tau e ma tai mo le fontanga o ke to par tai mo le fontanga no winga tau na tapena pena e ni che ua hallelujah le si ai mo le fiola ai nga le fia o la na fana i ia le ale fo i tau tapena le mo ko ai po fele le motel po le hotel ia po se fale tali malo mo tau tia se le mana ia al mana io le poca la o le tapena pena o le ola tapena vi ia le li o whaingo visa o le ia whapena ai loa tangata le sona visa bala au New Zealand whamolmola usunga toi ina whamolmola usunga tai whamolmola usunga le whaifi au pe mo se fsosoani mo se me sponsor ai le wapi tau so pe sa tau ana ele o tatou uma o tatou whaifi au o tatou uma o tatou o tatou uma o tatou ti akono o tatou uma o matutua e vi ia le atua fa mai awana i tu o le nganga pa ia e le fefe ai o le nganga pa ia e lo fa ia fa malosi ai o so mai lo nem e ma fau tonu ai o le leila lo ma fau le mena sa o le poto e te ma fau lo no winga o le organized prepared bland me uma lava mo le taimi mo le taimi me se foi fa poto tonga ia mea te tele whapea, ia maa tūlanga o whainga malanga whapea, tonu whapotonga mai ka le sia. Ia ai lea whatoa ai o so atu ai whamai, ia sa tau ana mai ni tusi, o la te ia ua mai lea tusi tātou tele o tusi atu. Ele o tusi i New Zealand. Nā te ia ua tū mai lea tusi e whapea, hallelujah, e ilo mai e New Zealand. O lai e le mana o ngā, ia o na tusi, lo lea la tusi.
Ai lenga ola wa kale sina tapena mai a ile tausanga o tua atu le tausanga le o sauma le nei tausanga. Ua tapena uma e o i visa ma me vapena. Ia aua nei ele esi se tu e fai mai a ta uni visa na alpa ua ta ua telefon tanga. Ta umai male mea e fai e tusi ni usila fa ta umai au. Pe ale se visa a ele o ma ele e se tanga ta ua ta ua na alpa ua na o lato o sa uni o atu ni usila. Ia leli. A o visa ua uma tapena. Ni ia leli. Pe ole mea te talanoa ole ola tapena ina Iesu a. Ua maliu atu Iesu i Petania a ole toe ono aso i le whaia i le Paseka. Sai ai la salo na oti. Na ia toe whatu i ate ia na ie uoti. Amene. I ngata fwoi lea le ta pena mata ulia tele ta ngata manatu leanga. Tele tangata mo lato langona ia lele o Iesu le sa pena ya ai matau fato a matua haleluya wala ta mai le Paseka tangata yuta ia le wala ko le msultas ya fa yupu muli a ia le close ai lo mantu sultas e to tele nai mai onga no o a Jerusalema a ole i o i le Paseka ina ia la to fa mamaya te la to ona la to sa ili le ia Iesu ma fetauta tala i foi ina ia la to tutu ile malu pe ai pe ni afa auto ele sau ia ele tau saminga ia ole simela to tele o tangata e fia mata ia Iesu wa alu le tala le fatu ina o la sa. Haleluya, o ame uma ua ta pena i tangata leo atu ai. Leo atu ai watu tu solo wa leva na o le lu. I oile tangata mai lea tafa i le tu Asia, Afrika. Mai ai kupito so se tafa mai Asia iti o feo Europa, mai eleni. Wa leva na taunu utangata. Ai mai se le tala ave sole maka ukia le karale au mai. Ai fa mata malo le ta ula na lotu. Ai le lopo fesa wai mana na lotu ta malo le. O ta malo le fa mai mata utia o le fa malo longa. Ia moni ia tala ave. Paule mela wa tele le mo le ngasu fo ia. Ia la o va pesta fia lotu ia ke loku ngile loku le. Ai o so mai se le so na kupe me la waringa o so mai yo le kai o ka ko apena al mana yo le amotanga tusi o le tapena pena ngai Iesu wa ia le ainga wa ia le fanua wa ia le haleluya le nu haleluya tama matene le ainga le tamama le tina o le tua tene to luoma le latu ngane o le ainga o lo pupula i se samali o winga le toi fatu wina i Iesu o la sa. O le ainga le fatali i Iesu o le lato malo fo i le fatali. Haleluya maona so tali. E mau o le ainga le ia mata pena i lo mo le fontanga. Mana i tato gola tapena pena ma tato gola sauniuni i mea uma. Pe fo le me tato tianga ia tato wo mo le tapena nga matango fi ina ia iai le vi inga o le atua i mea uma tato te faia ele ke ia wa ku mea uma haleluya pe te ho tu esa tauna ta haleluya ai o le soi mea na ala inga nga ta uia tapena i tanga ta a te ua tutu atu i e whate ia ia na lo fia fo i leo tātou i ngaru whate a uma o winga ma manato tako sa kawang kau mai e so sa tau ana na lafo mai se a mai se tu se wha mauni atu ai whai atu ai haleluya tangata poto le mawhau e mawhau tonu le mea tauna whai sa uni la uvisa lea toe tasi ele toe lua koe o se te mau ke to pole fontanga le la o koe ngi au kuso se te mau ke tole o le koe kasi le masi
Ia matauli ala tu ole poloka mai apala ia tu poloka mai ala tu pe tele foi tangata fasalame o winga io satani e fasalame dei solo satani awala tato te tapena ai. Tau foi stelo ma fo kom foi fesoa inga oe. Ai selmane yo le au te no foi il mo tapena nga Yesu malona auso. Ni ia leli ele ise me fe me ia. Patino ino ala wa leva foi na tapena tangata sol ka fia o mai ale se imbaus ka ke fia aru wan farsaka ke peka ke leva ai ka manoria. Wa leva na sauni tangata. O nisi tangata e sauni me le ia i loe lua me la yo le nganga fasala me male nganga silsili o le tu. Ia e tapena pena, ia e tapena pena. Ola tapena pena. Le tino ma le mafofau. Le nganga maota to nganga le me silsili. Io langa o le tele i o le au whaasalawe, o ele au whaasalawe, o nganga whaasalawe, o nganga o le ti apolo. E ui solo mai. Tau mo whai ana te maua se awala na te attacking ai, oe na te attack au. Hale wa leva na e sa unione te fia o atu le maftanga. Ai ui mai whapena. Smea uni o tatou tangata fo ia tangata e fai mai e tatu te lo e na tala o ona tala e fai mai el to te le fa le anga mai le fai mai le wa e wa ina o to al taita i wa fa le anga fa pena ai tatu pena ia fai o e tangata e manui ai le tangata o lo walu le fono tanga o lo walu le ia fai o e mawhamanu anga pa e o le whatali mai tangata o tangata ia whatali mai o tangata e o mai leisi tafa ma leisi tū ma ke lope ese mai tū ese o lolang e o mai i le nuku o le atua mai Jerusalema e fia mata tangata la ia la fia tuli mata ia mama ai pe fape i pe pupu pe sa pe umi pe la po pe pa pe au le lei pe mata ngā, aleluia la tau baba, aile la eo mai ia Yesu. A o tangata o staulanga ia i to tonu o le nu, o tangata ia le lama Yesu. Tata wai la e lua i tu inga. O fatu mulia tangata e fia mata ia Yesu. A o lo tau ma whaia tu fo i le nganga o le te emoni. Le nganga whasala me o satani mana au yala eses. Ali e tua, so se mea te tua, ia e tu i le whauunga. Ia e tu ma le mana o le anganga pa ia e taita ina. Le tino ma mea umatato i sau i le mana o le toto i Yesu Keriso. Awane i vai lau tautala e tuli le anganga le anga. E tuli le anganga le anga whaasarawe. Hallelujah. Ia lea whaftaia tua i lau sunga le whaifi au. Le sina mea lo se fonotanga e fai se to fonotanga e te alu ai e whaaini au wainga. E lo se fonotanga ta whao, ia le sao le fai fi au. E lo se fonotanga e fai in ta whaonga. Matou malanga na alu i le lua afes fulu ono, sulu ono. Ta pena limas fulu le au malanga na o. Fai atu ele ai mase tangata e alu ese ma le fontanga. E tele ia e alu ma lou mautinoa. O loo e alu i le fonotanga e tele o alu e wa aiso painga. Ona o le tū ma le anga sa moa ina i o tatou ainga a fai o e alu ma se umu. Ele o maia sau paunga e ave ei mea ia e fia ave o se whaoso i tutonu le. Ile malanga le matou langa e ina i matou polka la me sa ta pena. Mana aulo a inga malai valele tu ia i male umu. Alu fato a e feiloa i malo a inga i le vaiaso lona lua. Hallelujah. Ia ma vaiaso uma le fonotanga. Fato a to e fo i ma ia i le vaiaso ia tau ia le vaiaso i tau i le aso e fo i ma ia. Ai a e leiso a inga ia la o te iai o tate iai ia fataso le a inga o te iai o le a inga fo ina e te no foi. Hallelujah. Praise God. Yeah.
e tele i o mea umaian tāpena, e tele o alu e su e tele o se malanga su e tupe. E le o se malanga, o le malanga o lo e alu e ame so woso fai mai o sua. I toi ina oe ta milo i le ai ma tāpena to e pōtolu. Ona tātou la sia leo le mele tātou te o iai. Ona tātou tau nuule i le nuu o le wholofolanga. E sauni ni o tō woso. O oso la ia e pe ia o tangata au atu i upolu o ia pia i e whātau mai ia whalawa. Whātau fo i se pusa moa. A wai ave mona i tātou ainga i savai. Pe ave ainga i tuatu i tono le tābale mo i nei vai tau. A mea sa iai o mai savai i male umu o le o afi. Ia o lo iai se tamai pua. A mea umai masani e. Ia o ni yasu wa pua alo alo wa mea ailo alo wale tu au fi avea ia na mea na ase iwanga na au fi ai pua atele nai tangata. Ia ona whaileo se sais tu. O le mele o te fia mumuli e pe o leta au mai ele whaifi au. Ele o se fono tangata whao. It's not a place for you to roam around. Hallelujah. And looking for your family. Hallelujah. Your uncles, your aunties, your sisters, relatives. No. This is a time for conference. This is a time for whanotanga. E te lau tala na whai ile mato e kale se au te whaftaila i le atua. I le talia mai o se. Io e tata tau tala ia i ona. Aua na i tau whaamaina o le winga o la utala. Aua tau te avatu se fe. Se tala le anga ele i tape nā o tau ona mai a tau mai a tau o tau tama. O tau o la o whanau. O lea o te tape nā o mātu mene whato ato woa i o tau wainga. A iai se tangata e sau e mana o i se mea i ato e fia ame oe. E fia se i feiloa i ato e whato aba aile ilonga nephew. Whato aba ilonga niece. Whato aba i ai tangata. E whafsota i mai la. Lemwhai fo i la ona o fata mala. Ia na whai ia lea. Te iwa o atu lea o tamaititi po lea tangata ma se lako tangata lato ainga i New Zealand mole mole a mato watu wa e tu e whafo i mai lea fiafi mato ia o le taimi o le mato polo kalame a mata il mato fontanga e a mata il fa e tauna i nei teine le tolu po le afa o le tolu wa i nei tar tolu wa i nei ina ia sauni ma e le portaho le lua ia ale la ave ala a fai to fo ia ave le asol nei mata au ia to e fo i mai teine ia po le o kelo inga o lai por ka mo la fo e na una uma ina tanga e oi ale mana unga ia fa masani tanga ta uma le ustai fa masani tanga ta uma le fialo fani fa masani tanga ta uma le falongo ia le falongo ia le ali ola tapena pena tapena pena to ele fainga malanga o ile taimi to e taliu mai le ai ma se tangata na no foi New Zealand. Awana ita uwalea le tato sponsor, awana ia i se me whaale tonu le tato e kalesia ne ito e wala au i se istaimi. Uwalea ngā pape o mea tele i e whaale au ngā mai i New Zealand to tele au tau apu. O atu e tau apu e atu inu pia, ele pape kualea ko ingu pia mana ko mela e pai. A ole atu ia faini mea le lei mo lato ai ole le lei o ele wa e mua ole le lei o ele wa e amata mea o ele wa e alu le fainga malanga mua le o se fa manu yanga mo ilato o lo sana isa wa mai le loto New Zealand wa tota le pea le loto New Zealand o ka se fa maoni ale fainga ruenga le lei ai ala tu la tala oka se o ngale ma fau so le alu le se ie li oka ia le na e sale overstay ia le na a faiatu le me moe ai tama moe tama ma fai fi au i e o fai fi au New Zealand wa e moe fatasi ai le moe na le au malanga i le hall ai o fai fi au New Zealand moe mo la tai tolu e va pe nga mak fonkan ma te moe ama o mo uso au auna haleluya ai le isi se to e alu tafa se fa fine fai bai el tala pa kele ka pe mori
Kape moli. Ia, mamai. Hallelujah. Ia le na vi ia le atua ina ia tato ia le mana ia le ola tape na pena le tape na ia Yesu lata mai le me ia le ia sa foi fa mai te alo le fono tanga ai ke sa mai la lo wedding kong e ke kon causa vale mai fa fe wedding kong sole o me ia fa ia wa o sole vale le causa ai le pia o sole vale le ia ngai sa le pas se furu ai kula sa le pas so le ai lua koru I kula le fonkanga. E sa wale se fonkanga. Ole. Pe sa mai Hamilton. Too far. Too far. Hallelujah. Hamilton is far away from Auckland. Auckland. I ole isi va enga le tatou te vai. A wana ia se mema mau. Whangarei. Oi sole. Ola. No foi ilei. Mea lata atu no fatas. Alfa mai e tau savali mai, ola. Ia le ina ia ile anga lei. Keeping a mea, kape moli. Io o mea e masari e lau niusila. Le foi tau atu ai nai faifi au matou. Ia le tatou moe fatasi ai le anga lo wau tapeo moli. Ia nga. Ia leli. Ia, vape na wa me lele e fautu atu ai faifi au lea, I faifi au niusila. Tato atu tato moe fatasi tato fonotanga. Ai awa fo le loutu se sae ne fatanga oso so wita ai le loa wana te vai tasi le pona moe ai ale na le tolu apo e moe ai. Le watasi le poe mo atu wane wo fia misa ma fai atu taro no va le ia sa utanga tamolona I afu ale wo wala wala so I afu fu mani ia te ilo le alfa osonga ia ole fo ile fale ia sau male uputa pe moli ia tata o atu fai pule lua praise God ona sauni ai lea e ila tau le whainga ai maia ile mea na au na ai ma reta a ola salo o ia ole tasi o e na ta oto ai fatasi maia o na tango ile o Maria ile litara o le unato tau tele maia ai vai o Yesu hallelujah soloi ona vai ilona laulu na tumu fo ile fale ile manongi hallelujah o leu ngalue umala aingale leta umala aingale ngalue mareta ila na ngalue ngamla na fatu ainga tausi fai ia le se mareta la salo fa alo ile la tuangane se fo itu mangale no fa alo ile la tuangane mata ule tumu le ainga le so ste me papa tu I per fa ilia le pa per fa ili offre le pa ma san saui mo me ila so I mo me per fa ili pua sa monga tumu atu tangata fa tum e pa olo se ki pro vale algo le kulia o fatava ia tangata I fatava tangata sa ia me fa ili tumu o ikua io ia ele ia se me a moe te iai le ia se me pe leta pe a moli masani a upolu ia masawai ile moe masani o tangata o le malama ele fia mo moe ni pongisa o le taimi o le au pouli e o ai ki uma moli pe alu ile pawa ai alu ale e mo moe a tangata savai ia e fa pena to tele o tangata maitanga nu le o tanga fia ia nu na ina tangata e mamau ese mataulanga ia mato nu ia aeleta i tape ala to moli kele le kupe hallelujah polale power ia manao ia moe aba ia tu fa na wa ele moe te i pe o tele o fai fi au
E moe savalia. Te ia le po mai o ia le wati le po a. Se le mana i ole fe au le atua ona ole au nanga le watupu ole ola tapena pena mai la o mai le ainga. La le wa ai tangata le ngai yo ya Maria feo so mai le ngai yo le anga na o tele le falea o ngai ya Yesu Keriso. Tele taimi ole maftanga na afe ai Keriso ile ainga le pe a nga iatu e o ile taimi ole paseka Jerusalema. Ole tele ole lato uba ai. Ali isabos moe vale ia. Ole mena la ia fo ia cameras ia wa ole ia na e tu mana camera pu e tangata moe vale e fo mai ola tau tala ingana ss. Ale wo vai nga lue Maria nga ta otto le tuangane e ia tuangane fa alo tuangane serving ole a inga e fa ingo fia la le nga lue mai ia Maria ile ata ole fa alo mawaluma ile tamata ita ia Yesu Keriso le ali I male faola la le wa fau ona vai la le wa soloyo na vai le unato taumata ele oilo e Maria le bele na te foi ala o fo mai Yesu ole fata imuanga lea o lo umaliu amen e sua ole fe auna o vea nafi le kalesia e sua malie tinga ole tala le leia le atua e sua malie, hallelujah, fita o le faa o la tanga le atua. E ui na ti ngā le savalinga, e langa whamai o le nuu e tafe ai le sua susu ma le meri, e sua malie le taununga. Hallelujah. Praise God. Sweeters are pain in God's work. Hallelujah. In God's ministry. Hallelujah. E sua malie ti ngā o le ngā lue ngā le atua. E ui na ti ngā par e iei le sua malie langa wa tau mai e le atuma whai loa mai a te i tātou e sua malie le nu. E sua malie le ai teula I o tātou fatu. Le sua malie le mele le ngā ioi ai le ai ngā uma le ngā ioi mareta le whainga o mea ai ta pena Maria mo le unato tau tele ina ia la ngona I totono le poto ma le fale o le ai ngā there is Christ in their family. This is the family of Christ. This is the family of Jesus. Hallelujah. Bethany is the land of the anointed. Hallelujah. Ole mea iei le whaaunga vi ia le atua. E sua malie ti ngā o le tala lelei. Io e uina ti ngā o lo aia leo o lato wa ai I mea. Hallelujah. Sua malia wa toe whaatu e Yesu lo lato tuangane. Wow. How sweet are. Hallelujah. Ole meli, the honey and the milk. Hallelujah. E sua malie me wei ti ngai me uma tatou te whaia. Ai ao ina to toyo tatou loto. Hallelujah. E sua malie lo na taunu unga. Vi ia le atua. Hallelujah. Os fe au nasa moli matu e kalesia. Ana nafi le asotama. E sua malie. E sua malie ma malase ti ngā ma whaafita uli o le whaolatanga, oi le whaolatanga le atua. E uina whai mai o kanana o le nuk malaya, e malaya kanana, a wato e whaatonu Abrahamo, anu I le nuk, the same land Canada is the land of milk and honey. Anu I le nuk e tafe ai le suasusu ma le meli, a le nuk le whamai le ele fetu. E malaya kanana. Hallelujah. E uina tatou sa mali me uma tatou te wa aia. Hallelujah. E pei ole malaya matinga awa umana tai le toto o tamai mamoe o Yesu Keriso. O lo iei le manu malolo iei le sua malie oli e le au noa. I ia le atua. Tatou te oli mo tatou fia ai e le au noa I whamunianga le atua.
ia maaila ili ainga alu so ia Yesu. Wo ole toi taimi la alu Yesu la in Yesu itonu ole. Haleluya. Ito tonu ole fontanga ole asa mali Yerusalema. Haleluya toi ono aso. Ai pa olo ole fainga aile ili ainga le pe ona moli mau maltus pa yo. Ese alenga wenga mareta lale fatino watino watupu matangi liwa wa a. Hello. Hello. Vaya mareta lale fial wa fato asau leo mareta ta 11 na ya Yesu. But this is the final time and a special time for Mary. Yeah, to anoint. Say fa'u. Hallelujah. Aole li wat. Lingi le fangu tawata. Hallelujah. Ole ata ole loto watatae ole oli male fia. Hallelujah. Wale maua. Le maua e se tangata. Hallelujah. Ile oli male fia. Hallelujah. Watoe fatu. Lo latu angane. O lo latu ainga laya ile fa'ola tanga. This is the real family of Christ. Our Lord and our Savior. Lele walilingi wa manongi le fale ole akta leo le ainga wa yai lea taimi. Ma lea itu waso maso talu ne fatula salo. Ele ngata ina sabi Yesu. Fai maona ainga wato tula salo wa matu wa manongi le fanua Ole manongi o lo uatali ie pei ole manongi o le fanua ua faa manuia iai Yehova le atua. O mailo fale. O mailo ainga. Hallelujah. Esua mali e tinga ma fa'afita uli. Hallelujah. O amea. Tua no ayo o mai. Esua mali e tua no a fita uli ma faingata. O le fa'ola tanga ale atua. Le anga e enta e la fai mai. O le nuku e tafe ai le sua susu male meli. Amene. Amene se va ele nga yo ya le aingas. La le fa'ilo ile tafe mai o fa'amanuanga milky and honey. La le tafe mai to tonu o loto tangata mareta. Hallelujah. Fai vava, fai fe au vava ai boleto e fapea. Auna. Aya Maria. O kale leva na ya yo le fangu le ile ainga lea. Lea fato ata tae. Fato ata tae. Hallelujah. O ata o loto e le tasi se le ainga. Ole oli watupu alafa e le anganga le anga itonu ia al mea silion fale tonu. O tangata o le fono tanga la le anga loto. Hallelujah. Ole au fai pelau e leo atu. Ele o kuma Yesu la le ngofo ba maule ngai fangu. Le malama le fati nonga le fai. Olea. Ole olinga ona ole ola o ke riso lea fio I tutono le ainga I loa le legel ti apolo. This is the family of Christ. Hallelujah. Love each other. Fapeona fatino me umalofa le tasi ile tasi. Vi ia le ali. Praise God, praise God. Ia le atua. Ona fai ane lea o le tasi ona so o yuta le atali o Simona le sekara kamaleanga. O le falata ia te e kama ele eise melelenga o meleanga e mafaufau iai. Because of troubles. Hallelujah. A trouble maker. Hallelujah. Na o upua e faa. Le manongi le lei. Le avatuai se namu le lei. E tau se tia ai. E brain wash ai loto tangata. A o tangata le muli. A o ana ia me fai aisia ele o alu sona loto ile maftanga male alii. Ele o alu sona loto ia o onga. Ele o alu sona loto ile a onga. Ele o alu sona loto hallelujah. Ifamanu yanga tafe mai.
e tatau na feinu ai le au apostolo e pe o tala tus paia. Haleluia o ngā ruenga uma e te whaia, to tolo mamanga, lau kuka e mua e tofo ai. Tauna mua e ai. Haleluia, o le launga e whai, o le launga na e mua o ulangona po o taua ia te au. Po o uola ai. A o le ola ai. Ia. Tau patele tape moli. Haleluia, kipi kua ngā mea ka pē moli. Ai sea. Mai mautei mea te le ola ai. A wale eure utu poto le mata o le uso. Ni ia leli. Haleluia, ina ia ile manuia o le atua. Ia ile pa ia le atua. Mai pule ase mea a whaatau ai. La e mawhauwhau I mea leanga, mawhauwhau. Haleluia, la e mawai atu I le loto le nei teine au le leima le nei teine muli. Haleluia, o lona loto a toa le o lona ulu. Ua to ele, ai sei soloi, tele solo o le ainga. Tele mea le ainga. Aia. O le manao e au maise solo le manao e maise mea ai manao I lona laulu. Sei fai loa atu ai. Hallelujah. I'm free. O tele mawhaia se mea. Au noa oe mau. O tele mawhaia se mea. I foto, le atolo, ui foto ele, malo loto nuti momoia. Ia le ali. Le whapea I o no le alofa o iuta I tangata mati tiva le aile ai o tangata whaotupe. Tangata mana o tupe le olanga. Ona whapeane leo Yesu, tupea ia te ia. Ua teu e ia le nei mea mo le aso o lo whatai muanga o lo utanunga. Wai lawa ka oko e Yesu o ia lauki. O le artanunga lauki Yesu. E au ngoa masei loa e leka ngaka o se mea o le au so pelai maseisi. Some of the disciples or the apostles, they never know. Ngar kalangoa kua Yesu ai le malamalama. Kalangoa kua Yesu ai le ai ama se mafaufaua. Kawakure kangunga lona winga o ilona tangona e hoti Yesu. Aya. O mai Yesu o mea uma fatu ele malamalama. They never understand. They are not understand. Ia leli. Tupea ia te ia. Wa teu e ia le nei mea mo le aso le whatai muanga o lo utanunga. Watou te no nofo pea ma e matitiva. Ai tātou te le no nofo pea ma. Le lafi o Yesu. Tau te no nofo matangata. Te le mautangata tātou te nofo. That is our time. O lo tātou teimi lea. O tangata mativa o ai lātou umo foi mai. O le alme wa au mai alofa I le lua te tua oia o e malanga. Fai iai lau polkala me tō mai whamanu ianga o le langi tātou feinu ngō tātou afu mō tātou o ofu. Hallelujah, tafe mai le whao unga le atua. E malie ai o tātou mana o I lea taimi ma lea taimi. Tātou te no nofo la atomu I tātou I whamanu alo mai. Tau te no nofo pea, fai iai lo tau fai mea lelei. Fai iai lo tau fai uso. Fai ai lo tau fai tua fafine. Fai ai lo tau fai a inga lelei. Ai ale e kale sia pele ale atua. Ona o lo wingoa. A oa u tātou te leno nofu. Where he goes. Ne malama. A o tau. Tau te no nofo pea ma ia tangata e fai I ai so tau sao e fai ai se mea tau te ma fai ai taita. Ina iau tau ele nganga pa ia. Ina ia le manuia o le wa fai mai se mea wa mai se mea fa manuia le atua. Hallelujah.
after ile atua tato falonglongo ile na upul nei afef anga le atua mpai atua family atua ola ta pena ola sound uni ta pena le o tato tangata ya belo fale o le fale manongi hallelujah la ta ile unato wa ta ile unato ta lo loto nuti momoia ona o mea o faie ke risolo uali I malo faola malo tato wali wa tato o ai faleceu ai sao I ma o mali ile angale lei faso o lo tato utapa au ola tape na pino nei tape nanga uma Yesu ole auso ina ia ola mata alia ola mata ala mba ayatu ile faola tanga pe ola mose Isara elue ole nu ule tau te tilo atu ia itua tau te le toe va ya ai kupito ia e o mai male pelu male tau male solo fanua male kariota ba ya tu ia yo valo o to watua wana tape na le faola tanga le vai le sami faithfully hallelujah trusting God hallelujah talitono ile atua si ilona lima matala le sami ula saba bali le no ile ola tanga ya yo valo ainga mama ya tu ya yo va ile ola tanga o sauni amo oe e un tato wa ya tu le saputu mai le ano no mai o le fetu leni mai o nga yo inga ese satani ele ai so wava no Jesus is our savior and our Lord, the only power. His blood, hallelujah, rings us, covers us. Hallelujah. Oil tangata manumalo. You are winner, man, because of Jesus Christ. Famuia le tu el nei tu aso manuia fainga malolonga le nei afiafi ona o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. La o auna tau tua mo oilo ainga malenganga fa maulala ona o Yesu. Amen. Amen.